Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Dab los comedians en èrba de Sauvatèrra de Biarn, qu'anam viatjar dens lo temps tà descobrir e víver la famosa legenda d'aqueth vilatge. Alavetz, uei que vau hèr las boticas, mes aquiu que van èster boticas medievaus. Que'm cau trobar ua rauba. Non sèi pas tròp, que i a la causida dab las colors, eh. Aquera qu'ei tota beròia. Un arroi, perqué pas? Ua saumon. Ai, qu'ei plan tanben, eh. Sèi pas çò que'n pensatz. Bon, que vau anar assajar tot aquerò e que vau causir. A totara! Adishatz! Que va plan? Sabietz apressatz-vos. Adishatz! Adiu Eva, uei que't hèm seguir dens lo noste viatge dens lo temps. D'acòrd, e on vam anar? Susprés. Susprés, e ben d'acòrd. Per contra, jo que soi ja vestida, alavetz vosauts qu'anatz hèr las boticas tanben. Qu'auetz de qué causir, que vos dèishi espiar. E podètz vos presentar? Que m'apèri Annie Casamayor, que soi la presidenta de Sauvatèrra Espaci Culturau, que hesèm musica, alors, hèra de musica, qu'avem piano, guitarra, saxofòn, arpa e instruments tradicionaus, la boha, l'acordeon diatonic, la flabuta a tres horats, que hesèm tanben danças, dança, alors, modèrn jazz, hip-hop, danças tà las medievalas, GRS, e tanben dança tradicionau, que preparam tanben espectacles tau Teleton, tà la Passem, tà la passejada musicala, e que organizam las medievalas de Sauvatèrra en fin de julhet. Com hètz tà trobar los modèles deus vestits, deus accessòris a arrevestir? Qu'avem una grana bibliotèca a casa e qu'espiam çò qui se tròba de totas las epòcas. E tanben sur internet podem trobar patrons. Dab quau teishut e tribalhatz? Que tribalham dab totas sòrtas de teishuts, velós, seda, coton, lin, vèla tanben, tanben dab tissus d'ameblament. Quin ei l'accessòri o lo vestit qui vos agrada lo mei de crear o d'arrebastir? Dab l'agéncia toristica deu Biarn qu'avem creat lo costume de Enric IV. Jaune, pr'amor qu'i a lo malhòt jaune sus lo Tour de França, e qu'avem ua resèrva de vielhs costumes de un vielh actor que s'aperava Menotti, qu'avè deishat la soa mala, ne son pas hèra beròis adara, mes qu'èran hèra plan tà poder crear a partir de là. Mercés, Annie. Uei que vau filmar dab los mots, pr'amor n'ei pas tot dia que podem hèr un viatge dens los temps, alavetz que vau hèr un petit arreportatge aquiu dessús. Lo vilatge de Sauvatèrra qu'ei traucat peu gave d'Auloron. Au dessús deu gave, un pont fortificat qu'esquilha. Que i van en traucant un correder de beròias arcas de pèiras. Au cap que's tròba ua tor dab un beròi pòrt au dessús de las aigas. Bèth temps a, aqueste pont qu'èra la pòrta d'entrada d'aqueste vilatge medievau. Qu'ei aciu qu'en 1169, Que i avó un maridatge deu beròi e deu gran, lo de Gaston V, lo vicomte de Biarn, e de l'infanta Doña Sancha. Aqueste maridatge qu'ei lo mejan de har ua aliança entre los dus pòbles, mès qu'ei tanben un maridatge d'amor. La horrèra que'us aclama e que torna batiar la nòvia. Vive los nòvis! Doña Sancha qu'ei aperada Reina Sanci. Mès pr'amor de la guèrra, quauques mes après las suas nòças, Gaston V que deu se n'anar en crotzada. La joena reina qu'a un meishant sentit. Sanci qu'avè sentit de plan, un ser, que vienen li anonciar que Gaston qu'ei a las darrèras e que moreish de las suas blaçaduras. Au tristèr deu dòu deu son espós que seguish la gaujor. La reina qu'ei a esperar un nin. Lo pòble gaujós qu'aclama aquesta novèla. Mès un còp enqüèra, Sanci que va víver ua espròva terribla. Quan lo nin vad, qu'ei difòrme, mau bastit e ne susviu pas. Autanlèu, las rumors las mei sordas, las mei meishantas que s'espandeishen dens tot lo país sus lo praube nin e la sua mair. Un monstre qu'ei vadut au castèth! Qu'an embroishit la reina. Dens tota la campanha que s'i marmussa, la Sanci qu'auré tuat lo son nin. La reina que s'arretròba tot solet, esglasiada. Desesperada, que's vira de cap tau son hrair, lo rei de Navarra. Sanche de Navarra, chafrat lo Sage, qu'arriba autanlèu. Eth que coneish de plan lo pòble esmaliciat e que sap que lo sol mejan de provar l'innocéncia de la sua sòr qu'ei d'organizar un procès. A l'Atge Mejan, sonque lo jutjament de Diu que compta. Aqueste jutjament que s'apèra ordalia. Que serà atau un procès dab ua espròva, si Sanci e s'i escad e serà sauvada e lo son aunor que serà rabat. Qu'ei sus Pont de Pèira, au dessús deu gave, que lo hat e va decidir de l'avéner de Sanci. Lo dia deu procès, un matin de torrada de l'ivèrn de 1160, 3000 curiós venuts véder l'eveniment que sarran las honts hautas entà s'arrecauhar. La reina que hè quauques pas suu pont, que li demanda de tirar lo vestit e de's guardar pas sonque un camiset de finòt blanc. Com de tradicion, que lhèva la man sus reliquias e que jura de non pas aver hèt nat mau au son nin. Que prèga tanben Nòste Dauna de Ròcamador. Au cap deu pont, lo borrèish que l'espèran. Las soas mans e los sons pès que son estacats. Per l'aiga vien lo jutjament de Diu! Sanci qu'ei getat dens lo gave. Si ei emportat per las aigas, que vòu díser qu'ei copable e Diu l'a castigat. Mès, si susviu, que vòu díser qu'ei innocent. La joena reina, espaurida, qu'ei estat lhevat au dessús deu pont e lançat dens l'aiga tornada. Los 3000 curiós que lutzan lo gave, Sanci qu'ei tornat aparéisher, qu'ei vivant. Lo briu deu gave que la possa sus l'arribèra debans las aclamacions de la horrèra, Sanci qu'ei innocent. Arron lo procès de la reina Sanci, lo pont que's torna batiar Pont de la Legenda. L'origina deu nom de Sauvatèrra que vien de 1080. Ad aquesta data, la ciutat qu'ei un lòc d'asil de retirants. Atau lo nom de Sauvatèrra, la tèrra deu sauvat. Lo viatge dens lo temps qu'ei acabat, qu'ei l'òra de'm díser çò que n'avetz pensat. Que m'a agradat de arribar a shivau. Ah, plan segur, que't comprengui. Que m'a agradat de har lo pòble gaujós. Que soi Sansi, que m'a agradat de la lor d'Ali. Que m'a agradat de har la scèna de guèrra. Que m'a agradat de portar la lança. Qu'èra la legenda de Sansi, que vos disem au còp qui ven. Adiu!